Pemirsa pengerau Sabah deres miwah angin baret sane ngelintang ring desa Buahan Kaje Gianyar ngawinang taru bingin runtuh ring tanggal 13 November warse kalih tali 13. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawi BPBD Kabupaten Gianyar Ida Bagus Putuswambe nyarengin kabit kedaruratan dan logistik BPBD Gianyar I Gusti Nguradibia Prestata maosang taru bingin ageng inucap runtuh kantos nutup margi ageng Buahan Kaje nuju Kintamani Bangli. Kawawahin kuentenan taru bingin ageng sane runtuh inucap madue jimbar diameter sawetara kali meter tur tegah nyane 15 meter. Tios ngempetin margi taru bingin ageng inucap taler nibenin kabel PLN. Saking laporan sane katrima BPBD raris nadunang anggota TRC BPBD Kabupaten Gianyar miwah armada saha prakanti tiosan ke lapangan untuk nampenin bayu punika. Kuentenan taru runtuh inucap ketampenin ring tanggal 14 November. Di bio mausang penampen bayu punika ngawi gunayang alat berat untuk ngewantu ngetep taru agang inucap. Wirnaya bali pos nguningayang.